May isa nga shootout incident tinaaramid iti barangay Anunang Mayor, Kawayan, Ilocos Sur. Aditan nga nakainbolbaran ti maysa a lalaki ang managan ti Florentino Panugaw Ikirap. 56 ti tawen na nga adan ti asawa. Maysa a mannalon nga agnay iti barangay Nagilian, iti nadakamat metlang nga ili. Sigun ti investigasyon iti kapulisan iti Kawayan, iti mabigbig nga sospek ani Panugaw, ket napan iti natayan iti karubada. Ket itan ang nakitanan ni Melinor Manzano IRC, nga napan metlang iti nasao nga natayan. 35 ti tawen na nga agnaid metlang iti barangay Nagilian. Saan nga nagbayad ket inwar na iti paltog na ni Panugaw, aditan nga inturong na ni Manzano. Ni Police Senior Rodrigo Rimando, baro at Chief of Police iti nakamat nga ili iti nakapatang iti press corps mainaig tinasoo nga kaso. Tangamin ni Florentino Panugaw napan iti natayan, ito'y ayan iti barangay Nagilian. Ket iti nga nagkita, ket dagitoy ket adda iti kasla tay ilpiling iti tunggal maysa kadakwada. Ket iti maten iti nagrugyan iti commotion. Moreno kasta aga derdiretso lata ti panagkandak mi iti investigation. Ket adda nga roden itatan ni Kabida ken datoy P1 Kabida ken datoy kadwa nga tao nga kwa mangked iti palawag data i ready mi datay kaso nga pailan mi iti kaso. Ni PO1 Joel Fernandez Kabida, may sa pulis iti ili Kawayan, nga adda DJ nga kanito. Ket ditan nga mapan kumaaganawa, isomet ti pinutukan iti masuspecha ani Panugaw, iti malintalo nga daras, aditan nga saan met natiruan ni PO1 Kabida. Idi rabi ti 9, mga alas 9 pasado ti rabi, napanak di ko natayan ta kumparek nga rod di ko tatang natay napanak ti masyal natayan. Tata katugtugaw ko pilaeng, no nagdagririri ko nada. Ngimang ko nga mo nga di gaya metla natayan tiyan na din no ni hasta kitay kang hasta. Damit ti kwad ti paltong nga involved nga kwan so nga sinitar ko. Tatay nalistuan namin nga napanji naladan dan nagpaputok met nga wanti knowledge ko magputok ko mga kwad so DJ ti napasamak. Di talo nga putok. Pimutokak na minsan. Nag-retaliate na ata siyempre pulis tayo ada danger di ba di ko akon biag kon so po ko laing prebentara lang biag ko as a police officer kay instinct tayo met day nga no dati imminent danger nga ko kailangan ko enta so ngarod nga to serve and protect the police. Maipalagip nga ni Panugaw ken ni Manzano ket adda na bayag nga riridan. Ken ti masuspecha ani Panugaw ket saan pay anabirukan. Iti kaming iti kapulisan, iti ili, iti Kawayan. Para iti press corps, Ryan Pardo.